vienen llegando ya las gallinas, más atrás vienen los gallos y aunque un poquito más lejos, por ahí vienen los patos. Aquí ya están todos, bueno, casi todos comiendo. Ahí están algunas gallinas, por allá veo un pato. Algo que me gusta es que aunque la gallina se subió, no quedó sobre la comida, no está siempre la comida. Okay. Se hace incómodo estar sobre la comida. Yeah. Vamos a buscarlo.
Oh,